Bok Ŋi̱i̱cä, cio̱kä 1. Ti diaal thilɛ kɛ luɔt. Ti̱ti̱ kɛ ruaacni ŋi̱i̱cä gat Dee-bid, kuäär kä Jɛ-ru-tha-lɛm. Cu ŋi̱i̱c wee, thilɛ jɛ luɔt, thilɛ jɛ luɔt. Tëk thilɛ jɛ luɔt, ti diaal thilɛ kɛ luɔt. Ɛŋu mi jek raan ɛ kä lätkɛ diaal tin cɛ la̱t? La ri̱cɔ a wä, kä bi ri̱cɔ ben. Kä la mun a doth nikɛ ta̱a̱dɛ. La cäŋ a käny kä bɛ kuɔny. Kä la locɛ ni ɛn guäth in la känyɛ thi̱n. La jiɔm a put wëë cuëëc, kä la putɛ wëë caam. La jälɛ ri̱tɛ rɔ, kä la locɛ ni ɛn guäth in bëë thi̱n. Kä kiɛɛr diaal lo̱nykɛ rɛy baar, kä ŋotɛ ci baar ni thiäŋ. Kä pi̱w lockɛ ni ɛn guäth in bäkɛ thi̱n. Ti diaal nööŋkɛ cuɔ̱c, a /ci raan kɛ dee luäŋ kɛ lɛt. Ci waŋ ran thiäŋ kɛ guey, kä ci ji̱th ran thiäŋ kɛ li̱eŋ. Kä mi kɔŋ te thi̱n, ɛn jɛn bi te thi̱n ɔ. Kä mi ca kɔŋ la̱t, ɛn jɛn ba la̱t ni jɛ mɔ. Kä thilɛ mi pay tuɔɔk rɛy ɣɔaa kɛɛliw. Tëëkɛ mi dee raan ɛ lar i̱ nɛmɛ payɛ tuɔɔk? Tɛth thi̱n ni wal a kenɛ ni ben. Thilɛ ram mi tiim mi ci wä ni wal. A cäŋ ni nɛy tɔ̱ bi ben tɔ̱, cakɛ bi tim. Ɛ nɛy tɔ̱ bakɛ guɔ̱ɔ̱r tɔ̱. Ŋäc ŋɔaani thilɛ jɛ luɔt. Ɣän ŋi̱i̱c cä kɔŋ a kuäär I-thɛ-rɛl kä Jɛ-ru-tha-lɛm. Ɣän wuɔcɛ go̱o̱r kɛ ŋäc wecdä ɛn ɣöö dee ti diaal tin ca la̱t rɛy ɣɔaa ŋa̱c. Cuɔ jɛ jek ɛ la̱t mi thiɛk ci Kuoth ɛ ka̱m naath ɛ. Cuɔ kɛn diaal nɛn kɛn tin ca la̱t rɛy ɣɔaa. Kä nɛnɛ, kɛn diaal thilɛ kɛ luɔt. Cärɛ kɛ wuɔ̱ɔ̱r kɔaar jɔam. Kä min ci gɔ̱a̱ŋ ca jɛ dee luäŋ kɛ ri̱c, kä tin thil cakɛ dee luäŋ kɛ kuën. Kä cuɔ rɔ jiök i̱, ta̱a̱ ŋäc pɛlä mi di̱i̱t. Kä nɛy diaal tëë ci ruëëc kä Jɛ-ru-tha-lɛm nhiamdä. Kä ci wi̱cdä thia̱a̱ŋ kɛ ŋäc kɛnɛ tiit ŋɔaani mi di̱i̱t. Kä wuɔcɛ lɛ go̱r ɛn ɣöö bä ŋäc ŋɔaani kɛnɛ pɛl kɛ yɔ̱ɔ̱ŋ kɛ dɔ̱ɔ̱r lɛ ni ŋa̱c. Kä cuɔ jɛ lɛ ni jek ɛ wuɔ̱ɔ̱r kɔaar jɔam. Kä mɔ ci ŋɔak lɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ ɔ, la diɛɛri ɛlɔ̱ŋ bä. Kä ram ci ŋäcdɛ rep la diɛɛrɛ rɔ a rep bä.